Hari ini masyarakat antarabangsa melihat Indonesia sebagai sebuah negara yang subur demokrasinya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ramai rakan-rakan kita buat lawatan ke Indonesia nak lihat sendiri proses pengundian di Indonesia. Halo Historikul, kembali lagi channel Historikul. Kali ini saya akan mereaksi sebuah video ya, dari kata per kata tentang Malaysia yang sudah mungkin siap berkiblat ya. Karena apa-apa dikomen, apa-apa dicontoh, apa-apa diklaim, kemungkinan mereka gengsi ya, mau mengikuti kita ya. Seperti apa videonya, langsung kita reaction saja. Hari ini masyarakat antarabangsa melihat Indonesia sebagai sebuah negara yang subur demokrasinya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ramai rakan-rakan kita buat lawatan ke Indonesia nak lihat sendiri proses pengundian di Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semua. Sahabat kata per kata. Sebentar lagi kita akan menentukan pilihan pemimpin kita sebagai kepala negara di 5 tahun ke depan. Dan para calon pemimpin kita pun sudah melewati masa-masa debatnya untuk mengutarakan visi misinya serta program kerja mereka dalam membangun Indonesia dan mensejahterakan rakyat Indonesia. Dan ternyata ada yang menarik dari tetangga kita, yaitu Malaysia. Malaysia sepertinya sedang memonitor sistem perpolitikan Indonesia, bagaimana Indonesia menjalani pemilihan presiden. Dan membandingkan dengan negaranya, mengapa Malaysia tidak bisa seperti Indonesia dalam dunia perpolitikan. Bahkan seolah-olah Malaysia ingin mencontoh sistem perpolitikan Indonesia, yang menurutnya terkesan berjalan dengan damai. Jika memang demikian, berarti Malaysia benar-benar ingin mencontoh Indonesia, dan Indonesia benar-benar menjadi panutan dan menjadi inspirasi negara Malaysia dalam melakukan sesuatu hal untuk perkembangan negaranya. Dan semakin jelas terlihat bahwa negara Malaysia sedang berkiblat pada negara Indonesia. Apa yang dilakukan Indonesia, maka Malaysia pun akan melakukannya. Jika tidak melakukannya, maka itu bukanlah Malaysia namanya. Dan sebelum kita memberikan komentar, untuk lebih jelasnya, mari kita lihat videonya. Kenapa Indonesia ini penting kepada kita? Satu, dia jiran kita. Kedua ialah dia negara keempat paling ramai di dunia. Ketiga ialah negara majoriti Muslim, negara Islam yang paling besar di dunia. Demokrasi kedua terbesar di dunia selepas India. Ya. Diaspora yang ramai di Malaysia. Diaspora yang ramai di Malaysia 2 juta, mungkin 3 juta. Tengok data apa yang kita pakai, berjuta-juta lah orang Indonesia yang ada di Malaysia ini. Dan dalam satu senario di mana akan ada perubahan kuasa besar di dunia, sudah tidak lagi hanya berpaksi kepada Amerika Syarikat, hanya berpaksi pada Barat, multipolarity, satu ungkapan istilah geopolitik yang guna pakai sekarang. Indonesia merupakan salah satu paksi kuasa di rantau ASEAN ini. Tentang politik hari ni tapi politik antarabangsa. Tengok debat baru-baru ni. Jadi, ini debat ketiga. Saya menyaksikan debat ini dalam TV. Dan saya buat video, menerima tontonan lebih daripada 1,000 tontonan lah. Cuma nak share sikit komen yang ditulis ni lah. Politik matang, Indo debat. Di Malaysia asyik tepuk atap je. Tuan-tuan, jadi Malaysia mereka dalam sekarang ni daripada parti yang berbeza mereka ni. Ketiga-tiga ni, ada yang daripada parti PDI Megawati tu, ada yang daripada parti Nasional Demokrat Indonesia. Jadi mereka pun ada juga pertelingkahan. Tadi saya baru sembang dengan kawan saya, sahabat saya orang Indonesia, rakan semengajian saya. Jadi mereka pun ada juga pertelingkahan. Sekarang tambah-tambah sekarang ni dalam grup-grup WhatsApp, kumpulan dan sebagainya, pertelingkahan. Yang ni sokong Anies, yang ni sokong Pak Ganjar, kawan tu sokong Pak Prabowo. Tetapi mereka bergaduh masa pilihan raya sahaja. Jadi ni kawan saya cakap lah. Jadi ni sekarang ni bergaduh lah ni sehingga bulan Februari pemilihan. Tapi selepas keputusan telah dibuat, telah dipilih siapa yang menjadi presiden dan calon wakil presiden, selesai. Tak ada lagi dah politik-politik ni semua. Tak macam kita.
dah selesai daripada tahun 2022 bulan November dah selesai, kerajaan dah terbentuk dah. Masih lagi kemelut politik ni tak berakhir, masih duk bergaduh lagi, masih duk dengar lagi. Mula-mula apa, langkah London, lepas tu langkah apakah pula, sekarang ni langkah Dubai pula, langkah demi langkah kan. Tak habis-habis lagi. Patutnya dah habis selesai dah hari tu dah. Tak dengar dah langkah-langkah ni semua. Langkah ni akan dengar pada bulan November 2027, the next election. Ni baru dalam setahun lebih saja. Indonesia kalau pilih tu 5 tahun selesai. Politik tu dah habis dah. Masa untuk menjalankan tugas sebagai presiden dan wakil presiden, membangunkan negara, penyatuan semula. Pak Jokowi dahulu, Prabowo ni adalah lawan politik dia. Tapi selepas menang calon presiden, dia ambil Pak Prabowo ni jadi Menteri Pertahanan. Sebab apa? Nak kurangkan polarisasi tu, perpecahan tu nak kurangkan, bersatu semula. Pilihan raya dah habis dah, marilah kita bergabung semula demi Indonesia. Semangat itu tidak ada pada kita, tuan-tuan. Tak ada semangat cintakan negara tu, tak ada. Masing-masing dengan orang kata apa, nafsu syahwat masing-masing nak merebut kekuasaan. Padahal orang kata apa, masa itu, ketika itu telah tamat pada bulan November 2022. Jadi ini satu yang kita kesal lah dengan politik di Malaysia ni berbanding dengan Indonesia. Sekarang politik baru, tak boleh kekal musuh sampai bila-bila. Saya ambil contoh di Indonesia, Prabowo 2 kali lawan Jokowi dan undi mereka peroleh dekat, hanya selisih tak sampai 5%. Jokowi lawan Prabowo, lawan Jokowi. Hari mengundi selalunya saya ada di Jakarta, selisihnya begitu dekat. Okey, Jokowi jadi presiden, dia menang. 4 tahun yang lalu sekali lagi mereka lawan, Jokowi menang lagi. Tapi perkara yang mengejutkan dilakukan oleh Jokowi, dia undang Prabowo masuk dalam kabinet dia. Dia lantik jadi Menteri Pertahanan. Menteri Pertahanan Indonesia amat hebat, karena di bawahnya dekat 1 juta ABRI, Angkatan Bersenjata Republik Indonesia, banyak hebat. Tapi Jokowi berani lantik musuh politik dia jadi Menteri Pertahanan. Selepas itu politik Indonesia begitu stabil sampai hari ini, pelabur asing masuk begitu hebat. Indonesia sekarang memacu ekonomi ke hadapan. Ini model politik baru. Yang dulunya kamu kalah, pembangkanglah sampai bila, sehingga pilihan akan datang. Tapi Indonesia memulakan satu politik baru di rantau Asia Tenggara ini. Di negara jiran kita Indonesia sedang berlangsung pemilihan atau pemilu. Mereka, rakyat Indonesia, pengundinya lebih 100 juta orang. Hari ini masyarakat antarabangsa melihat Indonesia sebagai sebuah negara yang subur demokrasinya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ramai rakan-rakan kita buat lawatan ke Indonesia, nak lihat sendiri proses pengundian di Indonesia. Mereka melihat bagaimana semua parti-parti yang bertanding, lebih daripada 10 parti yang bertanding di Indonesia, mereka diberikan hak sama rata dalam proses nak berkempen kepada rakyat, nak beri penerangan kepada rakyat. Semua calon-calon diberi ruang masuk dalam televisyen. Tak macam Malaysia, sekejap-sekejap Najib, sekejap-sekejap Rosmah, besok Najib balik, malamkan Rosmah balik, tak ada orang lain. Tapi di Indonesia, calon boleh saja menggunakan media elektronik, media cetak. Mereka juga boleh menggunakan kemudahan-kemudahan yang ada. Mereka boleh berjumpa rakyat, berkempen, menyatakan visi, menyatakan polisi mereka. Tidak seperti di Malaysia, mereka tak buat projek-projek segera ni. Macam di Malaysia, dekat-dekat nak pilihan raya, apa yang keluar? Ini projek Barisan Nasional. Naikkan projek ni. Masjidnya dah rasmi lagi kali keempat. Panggil Menteri Besar rasmi. Tapi ini tidak berlaku di Indonesia. Begitulah negara Malaysia, yang selalu berpatokan dengan sejarah masa lalu, untuk mengangkat derajat negara Malaysia yang belum memiliki identitas kenegaraan. Hingga terjadilah politik perkauman di negara Malaysia, yang dibentuk oleh Inggris pada masa penjajahan Inggris. Hingga kini politik perkauman masih dilakukan oleh sebagian besar masyarakat Malaysia. Karena mayoritas warga Malaysia sangat membangga-banggakan kemelayuan dan mengedepankan kaum Melayu sebagai kaum yang diutamakan. Yang akhirnya membuat negara Malaysia beserta warganya
tidak memiliki identitas jati diri bangsa dan negara, yang menjadikan satu kesatuan. Silahkan yang punya pendapat komen saja di bawah. Oke, ya mungkin seperti itu ya, gengsi atau bagaimana, saya kurang tahu ya. Jadi mereka ternyata diam-diam sudah melawat ke Indonesia. Terima kasih sudah menonton, bye bye.